باش ما نطلعش نعاود ندارو جديد. اوكي سي با لا بين دو ريبيتي لي ميم انفورماسيون دونك again. يا الله بون معليش. دونك qu'est-ce que j'ai dit. قولوا لي ليكم معايا الحكماء. هيا الحكماء قولوا لي وين وصلنا. يا راهم متبعين معايا دوكا بعد. وين حبسنا. اوكي bon j'ai dit que la clinique هزولي la bon حبست خلصت في la strangulation voilà. قلت لكم بلي la strangulation خي قلت لكم بلي كاين l'obstruction كاينه la strangulation. فجأة c'est un tableau aigu. vomissement abondant حاجه مش مليحه. علاش ديرنا état de choc vomissement. Qui dit vomissement dit déshydratation. Déshydratation, insuffisance rénale aiguë. État de choc, hypotension. Insuffisance rénale aiguë fonctionnelle طبيعة الحال. Épanchement péritonéal réactionnel اللي كنشفيتو œdème etc. Perception de l'anse étranglée signe de Von Wall ou bien de Von Wall. Ok. Biologie, altération rapide. كلشي مخلط. لو بيلون بيولوجيك لي فاناس مخلطه كلشي مخلط. اوكي ليونوغرام مخلط. radiologie anse unique remplie d'air et niveau horizontal en fer à cheval. علاه parce que c'est ça. Strangulation. Ok, très bien. Bon, on est presque terminé. Ok. قادرة تكون انترالومينال قادرة تكون انترامورال. انترالومينال مثلا مثال مثلا ان كور étranger. انترامورال مثلا ان بروسيسوس tumoral ولا une inflammation ولا paroxystique avec intervalle libre. يعني هنايا ماشي يعني علاش باسكو كاين ماتير دونك لتحت كلشي مسرح من الفوق اللي مقفول. de gaz est en retard. هزولي هاد لو بلانشي. Très bien. Voilà, le météorisme abdominal est modéré, de siège péri-ombilical parce que les colonnes ماهوش obstrué. Ok. Radio abdomen sans préparation des niveaux hydroaériques multiples, étage plutôt large que haut. Plutôt large que haut. Parce que علاش كون تهزوا القولون طرف واحد اثنين ثلاثة ascendant transfert descendant متفاهمين عليها ما نلقاوش مولتيبل هنا سا سي مولتيبل باسكو لي زانتيستان راهم بزاف متفاهمين هكذا ومن بعد يروحوا فيرتي ان فيت يروحوا ساع اوريزونتال ومن بعد يروحوا فيرتيكال ومن بعد ديليون ومن بعد يروح للسيكون. فوالا كون تشوفوا في الاناتومي. فوالا كيكونوا اوكلوزيون انتستينال aiguë par obstruction du côlon des douleurs progressives متفاهمين. constipation تصرا ساع constipation puis arrêt de matière et de gaz. vomissement sans tardif. هنا الفوميسمون باسكو او يتسرح ما يصرى شويه امتصاص. ديروا في بالكم بلي على مستوى الامعاء يصرى امتصاص. l'état général reste conservé. علاش باسكو ما كانش دي فوميسمون. قلت لكم بلي لي فوميسمون هما اللي يديروا لا ديزيدراتاسيون هذيك ويديروا الالكالوز متفاهمين. تري بيان. لا راديو ا اس بي هزولي البلانشي هذا متفاهمين. هزوا هذا يسقسيو عليه يقول لكم باغ اكزومبل كي تكون اوبستركسيون دو غريل
les niveaux, des niveaux hydro-aériques multiples étagés plutôt larges que haut. Plutôt large que haut. جايين هكذا باسكو مستعرضين. اوكي. هذا فرد واحد القولون دي نيفو hydro-aérique peu nombreux parce que القولون طريف واحد اثنين ثلاثة. اوكي. Plutôt haut que large parce que il est haut que large. Voilà. الاسباب malade opéré donc كيعود opéré تشوفوا مثلا في les antécédents ديالو opéré donc bride sur bride كي شفتوها كي شغل خيط adhérence étranglement dans un orifice néoformé تفهمين deuxième malade opéré récemment جديد occlusion post-opératoire اوكي لانه كي شغل en fait مازال ما الدنيا مازالت جديده malade non opéré وقتاش occlusion fébrile معناتها كاينه une infection utéro-annexielle اوكي voilà appendicite mésocéliaque mésocéliaque sigmoïdite cholécystite aiguë sigmoïde voilà التهاب القولون الدالي cholécystite aiguë aussi voilà hernie étranglée متفاهمين occlusion intestinale aiguë par obstruction du grêle iléus biliaire corps étranger corps tumeur du grêle iléite خلاص مادام فهمتكم كيفاش que ce soit obstruction que ce soit strangulation وفهمتكم في l'obstruction كاينه intraluminal intramural compression externe وبريد لاش سي بون ما عادتوش تنساوها باذن الله تعالى اوكي هنايا occlusion par strangulation معناتها هنا قلت لكم سي une urgence علاش باسكو لا نيكروز strangulation معناتها مخنوقه volvulus عقده du grêle du côlon pelvien donc que ce soit du grêle l'intestin grêle du côlon pelvien القولون donc التحتاني c'est surtout sigmoïdien ok du sécom التحتا sécom اللي من التحتا c'est la partie la plus basse تاع الكولون ascendant invagination intestinale l'invagination intestinale قلت لكم كيفاش invagination يدخل في بعضه télescopage voilà très bien هنايا voilà راكم تشوفوا كاينه هنايا une occlusion très bien voilà هنا واش راكم تلاحظوا فيهم هنايا واش قلنا كي تعود niveau hydro-aérique multiple plus large que haut متفاهمين هنا c'est plus large que haut non راهي plus large que haut donc généralement c'est une occlusion هنايا c'est intestinal تاع l'intestin grêle très bien le traitement لازم تفهموا كي يقول لكم في الكا كلينيك ما هي العلاجات traitement des conséquences générales de l'occlusion واش معناتها هذيك لا ديزيدراتاسيون هذيك ليبوتونسيون l'altération de l'état général l'insuffisance rénale aiguë donc نتريتيوه نديروا le traitement que ce soit pas comment dirais-je كيف نقول يعني la réhydratation voilà le remplissage c'est ce que je veux dire le remplissage voilà traitement des conséquences locales يعني التي قام بها مثلا صرا نيكروز تاع الانتستان ديال الباسيون دونك واش نديروا له نحيو له دونك نديروا هذيك لا ريزيكسيون voilà traitement de la cause ok traitement de la cause لكن je sais pas لكن un processus tumoral donc نحيوه اوكي لكن كور étranger نحيوه متفاهمين لكاينه كومبريسيون دونك اكسترن نحيوها لكان فولفولوس نحيو هذيك العقده اي انسي لكان بريد نحيوه متفاهمين rétablissement de la continuité digestive bien sûr le traitement médical est mesuré parce que j'ai dit c'est une urgence médico-chirurgicale le traitement médical تبعوا معايا مليح mesure initiale aspiration gastro-duodénale علاش باش نحيو هذاك لو ريفلكس تاع لي intestins يقومون بصناعه لا سيكريسيون اوكي هذيك لا سيكريسيون قلت لكم شغل يسيق دونك حنايا نحيو هذاك لو برودوي هذاك نحيوه ونحيو ميم le bol ok alimentaire digéré نحيوه كاعيتيك mise en place de 2 voies veineuses périphériques هنا c'est la règle des 4 voies des 4 abords ok 2 voies veineuses ديما واحد périphérique وديما واحد central ok ça c'est le comment dirais-je ça c'est le mise en condition voilà on a mise en place d'une sonde urinaire
علاش تقولوا لي الحكيمه علاه لا sonde urinaire la sonde urinaire باش نشوفوا l'insuffisance rénale حنا باش نشوفوا la diurèse et quand on dit diurèse est égal à la fonction rénale est-ce que le rein راهو قاعد يصفي ولا عنده فشل متفاهمين mise en place d'une sonde rectale هنايا علاش نحاولوا نحاولوا نعاونوا الجهاز الهضمي على التفريغ متفاهمين على هذاك لو سورشارج mise en route d'une antibiothérapie قلت لكم l'antibiothérapie علاش باسكو نخافوا تصرا اون بيرفوراسيون كي تصرا اون بيرفوراسيون دونك يخرج لنا هذوك لي بكتيري يروحوا لا كافيتي وتصرا ان شوك سيبتيك فوالا l'antibiothérapie donc ça c'est une antibiothérapie préventive ok pour éviter la survenue d'un choc septique voilà la réanimation ou bien monitoring, surveillance, etc. Une rééquilibration hydroélectrolytique pour compenser le troisième secteur, fondée sur les données cliniques entrée et sortie, aspiration gastrique et DRS, ok. Des antalgiques non morphiniques par voie intraveineuse, des antalgiques, ok, non morphiniques. Et quand on dit non morphinique, les déjà la pharmaco, les vidéos de la pharmaco, quand déjà حكيت عليهم non morphinique, qui est premier palier, deuxième, troisième, donc premier et deuxième, ce sont donc des antalgiques non morphiniques. Et par exemple, le premier palier, on a l'aspirine, on a le paracétamol, voilà. Deuxième, c'est tramadol, en fait, tramadol, etc. Clopidogrel, voilà. Seulement en cas de syndrome septique après les prélèvements, voilà. Pas d'antibiothérapie systématique, seulement en cas de syndrome septique. Surtout à niveau de pour éviter le choc septique. Le choc septique après les prélèvements bactériologiques, bien sûr. Jamais jamais une antibiothérapie à l'aveugle. On dirait les prélèvements bactériologiques, que ce soit hémoculture, ou là, je sais pas. علاش باش ما نفزدوش لانه كنت مدو لونتيبيوتيك وانتوما حين سكون اون ابل ديكابيتي فهمتوني دي ان فيت اون انفيكسيون ديكابيتي معناها مخبيه تخبات بلونتيبيوثيرابي كون خبيتو على بكتيري متفاهمين دونك راح تفزدوا الدواء او l'antibiothérapie ديالكم surveillance de l'efficacité du traitement médical la température bien sûr وديروا في بالكم هزوا الرقم لازم تكون باش نقولوا une fièvre لازم 38,5 supérieur à 38,5 38.5 باش نقولوا انسان عنده une fièvre à part ça كيعود 38 ما نقولوش une fièvre كيعود 37 ونص ما نقولوش une fièvre très bien évaluation de la douleur abdominale palpation abdominale recherche d'une défense et quand une inflammation, il y a signe de lutte, il y a حاجة يابسة, ok. يقول لك c'est bon, يقول لك le patient c'est bon, alhamdoulilah, رجع له les gaz, évolution radiologique sur l'abdomen sans préparation, يروح هذوك les niveaux hydroaériques, surveillance biologique, recherche d'une hyperpolynucléose, neutrophile, bactéries, surveillance, l'ionogramme, et quand on dit ionogramme, déshydratation. Le traitement très bien. Le traitement chirurgical, traitement des lésions locales, traitement des causes, traitement de la continuité digestive. Toujours, donc, on assure la continuité digestive. Quand on entend continuité digestive, que ce soit la canne, volvulus, l'obstruction, la canne, obstruction corps étranger, donc la lumière tout lit libre, la canne intramurale, la tumeur, donc voilà, la lumière tout lit libre, la canne compression, le processus qui comprime la lumière intestinale, donc tout lit la lumière libre et ainsi de suite. Qui نروحوا donc à la strangulation, qui تعود معقودة donc نحي العقدة هذيك ونخلي la continuité. Voilà, c'est ça la continuité digestive. إذا كان invagination نحي l'invagination هذيك. Télescopage هذاك تولي لنا cavité, تولي لنا en fait canal normal, ok, حرة تولي حرة متفاهمين. Et ainsi, le bride, إذا نحينا البريد نحيوه داك الخيط fibrosé ou bien fibrotique, نحيوه donc يولي l'intestin libre et ainsi de suite. Voilà. Le traitement chirurgical, les principes communs, la parotomie médiane, exploration abdominale, recherche de la jonction grêle, donc la grêle dilatée,
recherche de la cause, voilà. حنا نفتحوا ونشوفوا متفاهمين prélèvement bactériologique de tout épanchement كي نشوفوا ان épanchement que ce soit فيه الدم ما فيهش pu etc. donc généralement نهزوا اوكي ونديروا له prélèvement متفاهمين traitement étiologique نشوفوا السبب نروحوا نشوفوا السبب que ce soit occlusion que ce soit strangulation ممتاز vérification de la vitalité de l'anse et ou du grêle واش معناتها الا كان لقيتو زرق كحل بون سي نيكروزي الا كان لقيتو مازال حمر دونك صافا الحمد لله راني لحقت باذن الله ونقتلوا المنطقه هذيك لا ما كانش نحيو اوكي ديروا لا ريزيكسيون تقطيع اوكي en cas de nécrose de l'anse ou d'une vitalité douteuse شوفوا معايا مليح نيكروز ولا فيتاليتي غير دوتوز ديروا لا ريزيكسيون علاش تقولوا لي حكيمه هاو فيتاليتي دوتوز نو نخافوا نكون نقفلوا له باسكو ديروا في بالكم لاباروتومي ماشي حاجه سهله فاهمين لانه لو باسيون ماشي حل افتح بركو راهي لانستيزي راهي اسمو فات مراقبة القلب ديالو المورفين الدنيا مخلطة سما ديروا في بالكم بلي سي تري كومبليكي لذلك لا كان شكينا في لا فيتاليتي ديال لونس ديريكتومون لا ريزيكسيون متفاهمين تري بيان وعلاش خاطر ما شكون نزيدو تقفلوا عليه وتصرى اون فيتاليتي هاد لا فيتاليتي دوتوز تقدر تتحول الى نيكروز يرشا لونس كي يرشا لونس ديروا في بالكم بلي عافانا الله يصرى عافانا الله وإياكم يصرى شوك سيبتيك متفاهمين rétablissement immédiat ou non de la continuité ok en fonction du degré d'infection du site opératoire هنايا واش معناتها هنايا la rétablissement immédiat ou non de la continuité بمعنى نيكروزي ونلصقهم في بعضهم سيتوريهم ولا لا ولا ندير الساع خليه يستراح نديرو سكون اون ابيل إليوستومي ولا فهمتوني كولوستومي اوكي يديروا له يخرجوها له ما بزمان اوكي ستومي سي بارابور الفم كي شغل ستوم دونك هادوك لي بوش هادوك ما بزمان ومن بعد نخلي له حتى يستراح شويه يكونوا عقمنا الوسط لو سيت اوبيراتور او عقمنا لا كافيتي ابدومينال ومن بعد نزيد له ندير له ان اوتر طون ان دوزيام طون pour une autre opération afin de d'établir la continuité. Vidange rétrograde prudent du grêle dans le duodénum et l'estomac aspiré par la sonde gastrique. Bien sûr, نضفوا الحالة rétrograde واش معناتها rétro اوكي يعني on a قبل متفاهمين toilette péritoniale راكم تشوفوا باغ اكزومبل ذا جود دكتور ولا طبيب المعجزه ولا دونك تلقاو في لي زوبيراسيون يقولوا حط محلول ما يقولوا مثلا حط ليكيد محلول فيزيولوجي حط اسبيري كنت تسمعوا الكلمات هذو اسبيري اوكي فوالا اي رونجمون دي زونس ديجستيف تري بيان ونعدلو تري بيان ونحطوهم فوالا كي شغل راكم تنظموا في الخزانه ديالكم كي تعودوا تطبقوا القش ولا جو سي با تنظموا كراريس اوراق اوكي تحطوهم هكذايا دونك سي سا الجراح الطبيب الجراح راهو فنان اوكي فنان او ميم طون لازم يكون كي شغل راكم تنظموا وتنظفون très bien. Voilà, ça c'est une radiographie sans préparation de l'abdomen en position debout. On a aspect bon chez un malade ayant une occlusion du grêle. شوفوا les niveaux, شوفوا كيفاش تفرقوا, شوفوا les niveaux sont plus larges que haut. شوفوا plus larges que haut. رايحين راقدين مش واقفين. كيعود راقد معناتها راهو لونس grêle, les os grêle. كيعود واقف معناتها القولون. Il y a des niveaux hydroaériques de type grêle multiple, centraux, ok, plus larges que haut. Voilà, en meregdin, car le malade est en position debout. C'est un jeu de pression, c'est un jeu de gravité, parce que le gaz يروح لفوقه والliquide يروح لتحته. Notez l'absence d'air dans tout le cadre colique. En revanche, il existe encore des selles dans l'ampoule rectale, ce qui traduit le caractère aigu et récent de l'occlusion. Voilà. Donc ça c'est normal. القولون تاعو راهو très sain, voilà. Alors que هنايا واش نلقاو هنايا بما انها c'est une occlusion haute هنا نلقاو عنده لي فوميسمون بزاف اغي دي ماتيير دو غاز يكون جينيرالمون يكون متاخر علاش باسكو هنا نشوفوا باللي شوفوا الماتيير دو غاز شوفوا هنا شوي غاز هنا في لو ريكتوم شويه ماتيير فوالا très bien donc نبداو على بركه الله الكا كلينيك درت لكم ان كا كلينيك اوكي تاع لوكلوزيون انتستينال هل انتم معي ماناش نشوفوا في لي فوتو حكما بون ما درتش موش يتبان خلاص دوكا موش يتبان ثاني راني حنديروا الكا كلينيك اسكو يتبان ولا ماشي يتبان
راكم تشوفوا شوفوا الحكماء ما رانا نشوفوا في والو بون الحكماء واش غنقول لكم سي با فوالا سي لا كونيكسيون سي اتس نوت مي اوكي لا غالب شوفوا راني هاني قاعده شوفوا يعني يعني كيفاش نقولوا اونتر بارونتيز لا ريسبيراسيون انسبيراسيون اكسيتيرا بصح شوفوا كيفاش راني نتعب فريمون باش نديرها سي لا كونيكسيون والله وشحال malheureusement c'est la connexion I don't know why فهمتش علاش نورمالمون دوكا جات هكذا قاعده تجي هكا قاعدين تشوفوا answer me doctors قاعدين تشوفوا دوكا نورمالمون اسم الواحد شايط معاها ولا مي سي لا كونيكسيون فوالا سي لا كونيكسيون malheureusement هكذا قاعدين تشوفوا نديروا الكا كلينيك هاي نديروا الكا كلينيك avec justification j'espère que vous êtes avec moi maintenant كي تعودوا تخدموا فريمون حضرتها